Evet, 9. sorudayız. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi işlemleri yanlış yapmıştır? Bakalım. Önce parantez içindeki işlemi yapmamız gerektiğini söylemiştim zaten. "12 ile 0'ı topladığımız zaman cevap ne çıkar? 12. Çarpı 5. 12 ile 5'i çarpıyoruz. 2 kere 5, onun 0'ı elde var 1. 1 kere 5 5, bir de elde 6. Bu doğru. 60 bulunur. Evet. 25 ile 12'yi çarpacağız önce. Hemen kağıdımızı alalım. 25 ile 12'yi çarpıyoruz. 2 kere 5, onun 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4, bir de elde 5. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. Elde var 1. 3 aşağı. Evet. Burası kaçmış? 300'müş. Bu parantezin içi. Şimdi buraya geldik. 30 ile 10'u çarpıyoruz. Burada da bir artı var bakın. Artıyı yazıyoruz. 30'u yazıyoruz. Bir tane 0 atıyoruz. Hatırladık mı bunu? Evet, 300. 300 daha 600. Bu da doğru. Geldik buraya. 12 ile 0'ı çarparsak 0 tane 12 0'dır. Artı 13 ile 0'ı toplarsak cevabımız kaçtır? 13'tür. O zaman 0 ile 13'ü toplarsak yine cevabımız 13 çıkar. Doğru. Geldik D şıkkına. 4 tane 0 kaç olur? 0 artı 27 eksi parantezin içi var yine. Bir tane 5. 5. Burada ne yapacağız? 27'den kaçı çıkartacağız? 5'i değil mi? 27'den 5 çıkarsa kaç kalır? 22 kalır. Ama burada 24 bulmuş. Bu yanlış. Evet, 11. sorudayız. Yanda çarpma işleminde çarpım kaçtır? Evet, hemen çarpalım. 7 kere 8 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 0 tane 7 0. 5 de elde 5. 3 kere 7 21. 2156. Yukarıda şema ile verilen işlemler yapıldığında A ile gösterilen yere hangi sayı gelir diye soruyor. Önce ne yapacağız? 4 ile 12'yi çarpacağız değil mi? 4 ile 12'yi çarpalım. 2 kere 4 8. 1 kere 4 4. O zaman burası kaçtır? 48'dir. Şimdi 48 ile kaçı çarpacağız? 25'i. Kağıdımızı alalım. 48 ile 25'i çarpıyoruz. 8 kere 5 40'ın 0'ı elde var 4. 4 kere 5 20. 4 de elde 24. 2 kere 8 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 4 8. Bir de elde 9. 6 4 daha onun 0'ı elde var 1. 2 9 daha 11. Bir de elde 12. Kaçmış cevabımız? 1200. Evet. Hangi şıkta var? 5. 13. sorudayız. Yukarıda verilen yan yana kutucuklardaki sayıların çarpımı bir üst kutucuğa yazılacaktır. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır diye soruyor. Yani 3 kere 4 12, 4 kere 5 20, 2 kere 5 10. Böyle gideceğiz. 20 tane 10 200, 12 tane 20.
0 tane 2 0, bir tane 0 0. 2 kere 2 4, bir tane 2 2. Kaçmış? 240. O zaman şimdi burayı bulmak için ne yapacağız? 240 ile 200'ü çarpmamız gerekecek. 240, kolay yoldan yapacağım bunu. 200'ü 100 yapmamız için ne yapacağız? 2'ye böleceğiz, değil mi? O zaman bunu ne yapacağız? Bunu 2'ye bölünce bunu 2 ile çarpacağız. 240'ın 2 katı kaçtır? 480. O zaman şimdi 480'i yazıyoruz. Kaç tane sıfır varsa yanına o kadar sıfır koyuyoruz. Kaç oldu? 48.000. Var mı şıklarda? Evet. A şıkkı. 48. Evet, son sorudayız. A artı B işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın 14 ile 10'u çarpmış burada. 14 ile 10'u çarparsak ne olur? 140 değil mi? Çarpı 5. 140 çarpı 5. 0 tane 5 0. 4 kere 5 20'nin 0'ı elde var 2. Bir tane 5 5. 2 de elde 7. A kaçmış? A 700. Şimdi B'yi bulalım. 25 ile 3'ü çarpmış. 25 ile 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 2 kere 3 6, bir de elde 7. Burası kaçmış? 75. 75 ile kaçı çarpıyoruz şimdi? 20'yi. 75 ile 20'yi çarparsak 0 tane 5 0. 0 tane 7 0. 2 kere 5 10. Onun 0'ı elde var 1. 2 kere 7 14. Bir de elde 15. Evet, 1500'müş B. Bizden ne istiyor? İkisinin toplamını istiyor. O zaman 1500 ile 700'ü topluyoruz. 0 0 daha 0. 0 0 daha 0. 7 5 daha 12'nin ikisi elde var 1. Bir de buradaydı. Elde de 1 var. 2200.